Nagduduma ti reaksyon dahiti netizen ti baro nga post ti visionary nga ni Rudy Balduin iti social media account na idi Laing Kalman. Nakasentro ngamin tinapigsaging ginal ken tsunami iti dakdakamatin na partikular iti Vigan City, Ilocos Sur. Sigon iti post napipigsa nga amang ti mapasamak ngem iti Visayas ti posible ang mapasamak apakadaelan dagiti daan nga istruktura. Nadakamat na pa nga dahil tsunami, duwang napipigsa nga bagyo, ken tornado iti taaw. Segon kini Balduin, maulit-ulit dagito agparparang iti vision na isot gapuno nga in-post na, ken dinawat na pa iti panakarkararag, ken kastamitin iti panagananad. Sumagmanumot nga netizen tinagkuna nga adadag iti pimudno nga visions na kas tinapasamak iti public market iti Batak, ngem adulatamit dagiti saan amamati. May basat ni Kristiyano nga pamati, nilaing Apo Diyos ni Makamo, dagiti mapasamak iti masangwanan. Idol Dennis Alipio, Tatak, IFM.